Na pedeng ki news pa alai pun rungut ki rang elekai football ki badon haka World Cup arjar Riu hajar mani. Henry ki pedang lak ban mi madan haka ne ka World Cup mentau snam arjar pun Riu ki dei setang saungut. Kumta tang saungut kini ki rang elekai football ki bakensai ki balami madan hadu Riusin Riuat haka World Cup. Kata nadu ka World Cup arjar Riu hadu ka World Cup mentau snem arjar pohon Riu. Haka bagi dang ilekai ru haki klub tiba tidon. Uwei udai rang ilekai bakin saitam jongkari Argentina kata Lionel Messi badang ilekai ru haka klub Inter Miami. Ubala mi madan haka World Cup arjar Riu bad bandang mi madan ru menta haka ne ka World Cup arjar pohon Riu. Riusin Riuat haka FIFA World Cup. Ubla yoru ya ke jingjob haka World Cup arajar puar hakata. Nang ta weipat udai Cristiano Ronaldo orang lekai pekin saitam jong ke Portugal. Ubadang ya lekai ru mentah haka klub Al Nassr ha Saudi Arabia. Ubala mi madan haka World Cup arajar Riu bat ubandang mi madan ru hadu ka World Cup mentau snem arajar Riu. Riusin Riuat haka FIFA World Cup. Kebas nebok keba umpat jokur 6 job haka FIFA World Cup ndai ke jingkermen ja Ronaldo kandai haka ne ka last World Cup mentau snam arajar pohon Riu. Nang ta sa weipat udai orang apkol jongkari Mexico kata udai gol Lermo Ocho. Ubadang elek kairu haka klub Midlothian FC. Ubala mi madan haka World Cup arajar Riu bat ubandang mi madan ru haka ne ka World Cup arajar pohon Riu. Riusin Riuat haka FIFA World Cup. Nang ta sa weipat orang ilekai pakensai keri Croatia kababun ki brugi bas ngotenarik jing lerit jengu. Bat uta udai Luka Modric wadang yelekai ru haka klub AC Milan. Ubala mi madan haka World Cup arajar Riu ubandang mi madan ru hadu menta ka World Cup arajar Riu. Riusin Riuat haka FIFA World Cup. Haka baka Croatia haka FIFA World Cup arajar puar kelapoi hadu ka semifinal. Bat kelalimno hakmat kari Argentina. Bat haka World Cup arajar katpra ka Croatia kelapoi final nre kelalimno hakmat ka France haka final. Kadba haka World Cup arajar katsau baka Argentina kelapoi final nre kelalimno hakmat ka Germany. Henry Hausnem arajar katsa par ke Croatia kelalimno nadu ke group stage. Henry kene ketika kubur ke pas ngotenatam nag mentai ki rang ilekai ki bakensai ki ban semi madan mentah Riusin Riuat haka FIFA World Cup. Kata na pedeng gini ki news pak live pun rengut ki player ki badon haka FIFA World Cup arajar Riu. Henry setang kini ki sangut ki badang laban mi madan hadu mentah ke World Cup arajar pun Riu. Tim menta tung nepet UAE orang ilekai ubala rang batam haka ne ka World Cup mentau snem arajar pohon Riu. Haka ba orang ilekai ubala rang batam ubala don hadu sao pulai snem sispa andre po arsengi hadu ka ne ka World Cup arajar pohon Riu udai Craig Gordon badai na kari Scotland. Ubadai orang apkol ke Scotland ubala don hadu sao pulai snem. Kadba orang ilekai ubadang kena tam haka ne ka FIFA World Cup mentau snem arajar pohon Riu udai ugil Berto Mora na keri Mexico. Ubadang don tangkat news nem arspa sao posni. Bad kirang ilekai pedang don hapo ka posnem haka ne ka World Cup mentau snem arajar pohon Riu kidon hadu po arngot. Henry tang nyungut kirang ilekai kibala cross ya ka sao posnem kiban nilekai haka ne ka FIFA World Cup arajar pohon Riu. Kublai Shibun.